Ba kansara aba nibagira ngu oihireho abaana aba okukora omu mabaara, hariho n'abakubatwara omu bibanda by'esenene beitu ngu ab'ebyokwerinda nibareeba kwonka. Omu sub county hariyo ekizibu ky'ensenene, abaana nibagenda muno omu nsenene, tulengereho nikyenda tuteeke ekiragiro ky'amaani kurora abaana tibasiisikara. Abaana abakukora emirimo omu mabaara aga Kyenjojo bahinguraine kandi bakanyiire so ba owners b'amabaara nibaemployingira abaana bato. Ababehiriire aha baata RDC wa Kyenjojo aha kyoya okurugayo kutaho ebiragiro ahari bakama b'amabaara abakukozesa abaana aba bakiri ahansi y'emyaka 18 kandi RDC nawe agizire ngu baine ahi bahikire aha kutereeza enshonga egi. Sekitucwiremu ka security kuri okukora night patrols, obu tukusanga abaana banu bari aheeru obwire butasemereire, then nitukora ki? Nitubakwata. Ebyo biteire aha rubaju, eby'engyendo omuri Kyenjojo nabyo byizire nibishanyarara ahabw'entindo ezikucweka bwira bwasheesha ekireteire abantu kufeerwa ebintu byabo na bamwe bakafeerwa amagara gaabo. Aha ba kansara niho baihiriire kubuuza ahu obukiiko bw'ebigwererezi bwagiire hamwe n'abaatairweho kurinda eby'obuhangwa ogu barikukora. Chairperson to have a committee, a disaster preparedness committee for the district to sieve out and see where disasters are and find possible solutions to curb these vices. What is important, we need to actually advise our people that it is not good to always joke with what we call nature. You'll construct your house there, and once such incident happens again, you hear that you have lost lives because of Kahombo. Gashakwa Daniel Bingana.